Ini tadi sakit batuk, tenggorokan sakit banget, terus ada keluhan di daerah sini parah. Tadi ada pas dipijitin ini kaku banget, ini udah lemes. Terus tenggorokannya parah banget sakit. Ini tadi dipijit sedikit ini nih, di daerah dada karena emang batuk. Terus di sini nih parah nih batuk ya, ini tadi batuk sesek. Tapi sekarang gimana Mbak? Udah lega rasanya, udah anget rasanya, udah anget. Kemarin sampai keringet dingin keluar, panas. Udah anget, udah nggak sesek lagi. Udah ringan batuk keluar langsung. Udah ringan batuk. Merah guys, tuh lihat, merah dia. Karena emang batuknya udah parah, ini udah 1 minggu ya? Ya 1 minggu. 1 minggu ngerokinya asal-asalan. Namanya teman sendiri ya, nggak tahu caranya ya. Asal ngerok aja. Merah banget ini. Mudah-mudahan habis ini ringan ya. Amin. Ke dokter nggak sih kemarin? Iya, sampai obatnya habis, sampai beli obat lagi. Belum sembuh ya? Sampai sama mbak-mbak itu suruh merebus Coca-Cola, kataku Coca-Cola rebus. Aku ke atasin deh rasanya. Coca-Cola emang bisa pakai lemon direbus. Tapi kalau yang nggak biasa, apalagi yang punya mah, itu nggak boleh. Cara ngerebusnya gimana itu? Ya Coca-Cola biasa direbus aja, diirisin lemon, bijinya dibuang. Udah paling 10 menit udah, nggak usah lama-lama. Karena dia kan soda. Tapi lebih bagus lagi, karena kan kamu takut ada lambung juga ya. Asam mending, apa punya asam lambung? Nah, mending jahe. Alhamdulillah. Jahe jahe lebih bagus, kemana-mana jahe lebih bagus. Makanya bentuk jahe itu kan ringkal-ringkal gitu, mirip bentuknya usus. Ya kan? Usus 12 jari kan gitu, ngeringkal-ringkal. Jahe di sini banyak macamnya ya? Banyak, tapi jahe biasa aja lah, jahe masak itu bagus. Itu juga udah bagus. Ada lagi jahe yang kecil-kecil yang di toko Thailand. Tuh tajam itu wanginya. Ada pahit. Pedes pahit. Sakit kepala nggak sih? Iya, sakit kepala. Sakit kepalanya tuh di bawahin loh. Iya, itu. Nih merah. Tapi kalau batuk, kenapa yang sakit di sini ya? Iya, itu kan titik-titiknya paru-paru itu. Di tengah-tengah di tengah alis kamu itu kan paru-paru, titik paru-paru. Di tengah alis itu loh, yang kalau kamu pusing itu kamu ujung alis kamu pencet-pencet itu. Sini ya? Ya, itu ujung alis itu. Kan biasa kalau kita pusing kan di situ. Ini merah banget sini nih. Ini ngorokinnya ke atas. Kemarin mungkin waktu badannya panas itu wah, sampai hitam biru mungkin. Sempet panas ya? Sempet panas. Tapi udah di luar kan kamu? Udah. Bisa jadi lingkungan baru, ya kan? Biasa di rumah bersih, di rumah bos. Adaptasi. Terus di kos-kosan seperti kan tahu sendiri kan, namanya juga orang banyak. Adaptasi biasa. Orang 2 tahun nggak pernah keluar. Kemarin waktu lockdown tuh 8 bulan aku nggak nginjek pintu loh. Iya. Nggak keluar sama sekali. Nah, di situ kerasa. Sakit. Sakit sih, nggak kayak ditarik-tarik. Otot kaku. Walaupun nggak merah, aku tetap kerok pelan-pelan. Biasanya aku kalau dikerok, kalau apa masuk angin kan leher tak kerok ya. Bisa sampai merah. Ini merah banget nih. Nanti dadanya juga merah itu. Nggak apa-apa, sembuh besok insya Allah.
karena kamu ini sakitnya udah kasep, masuk anginnya udah kasep. Ibu kemarin telepon kamu itu masuk angin itu, sesek batuknya. Waktu kemarin enak nggak berani telepon, takutnya ibu tahu kalau aku sakit, takut kepikiran. Yang penting jaga makannya, jangan makan terlalu pedes. Tapi semenjak keluar ini makannya nasi terus loh. Nggak apa-apa nasi. Dulu jarang makan nasi, nggak, pasti 1 minggu 2 kali, 1 minggu sekali gitu. Sekarang dari berapa hari udah baby udah naik 4 kilo kalau nggak salah. Hati-hatilah. Ini udah ada ini ya. Kalau bebe udah naik udah rasanya semriwing, harus dikerok. Iyalah. Nih merah. Ini terutama ini yang kemarin gak dikerok sama temenmu, itu merah banget. Dia ngerokin sambil, ya Allah merah. Takut. Ini gimana? Ya Allah merah. Ketakutan. Tapi ini kayaknya yang parah ini yang kanan, bener-bener. Kiri apa kanan? Yang kiri maksudnya. Soalnya tangan aku kanan ini. Iya ini yang kiri. Nih. Tuh nggak batuk dari tadi. Tadi di bis aku batuk-batuk, mas. Ibu lagi, aduh. Terus gimana dia? Aku nggak enak, tak tahan-tahan sampai ya Allah. Biasanya kan orang sini kalau ngelihat kita batuk-batuk kan, aku makanya nggak pernah keluar itu takut. Padahal kata dokter juga nggak apa-apa kata. Tapi namanya juga orang nggak sama, takutnya nanti keluar-keluar. Itu yang dikerok rasanya anget. Padahal ini minyaknya minyak aroma loh, minyak detok, buat detok. Mahal itu. 68. Ya Allah. Itu kan waktu aku mijit orang sini, orang Cina. Itu ada telepon kamu? Ada itu. Yang di Hongkong. Aku mijit orang Cina yang di Taipa. Dia pakai ini maunya. Oh. Sekarang udah enggak. Kalau minyak zaitun kan ada aroma wanginya ya. Ini lagi habis. Tadi kan aku ndasnya mau abis inilah mau beli minyak zaitun sama beli ini perabot. Aku kayak odol habis. Ke toko induk sana. Indomaret. Aku sukanya di Indomaret. Di Indomaret bisa milih segala macam ada. Nah tapi kalau aku ke Indomaret, sebelum aku bayar ke kasir aku hitung dulu. Iya aku hitung-hitung dulu, bener nggak ntar di kasir gitu. Kan udah ketahuan harganya. Misal minyak zaitun 128 lah. Beli 5 kan udah tahu berapa. Terus ntar beli odol berapa gitu. Jadi pas di kasir kan pas kalau misal lebih kan coba diulang lagi ada yang salah nggak gitu. Itu Global sama Indomaret tuh bukannya deketan ya, Teh? Global yang sono tengah pasar. Dekat sekolahnya. Kalau yang Indomaret yang Samcantang itu bundaran itu. Ini yang sakit kan? Dikira kayak gak kerasa loh. Merah ini langsung. Tetangga aku itu. Orang Vietnam. Di sini cuma ada orang Vietnam aja sama orang Cina. Sangat hebat tuh di rumah sendiri. Nggak ada orang Indonesia di sini. Tapi hati-hati sama orang. Iya. Tahu sendiri, ya kan? Aku dulu di Taiwan juga temanku. Iya, kita mah pinter-pinter kita. Apa ya? Gue lulu gitu maksudnya. Nggak usah. Nih langsung merah. Tapi sama hebat lo di rumah sendiri. Karena aku mijit. Orang kan
di mana-mana cari Dikasih kenyamanan, ya, ya kan? tapi gede loh rumahnya. Enggak, ini kamar biasa. Kamarnya cuma satu. Ya ini aja, sama dapur sama toilet udah. Oh. Yang atas punyanya yang punya rumah ini orang Cina, nenek-nenek. Oh, anget. Beneran anget. Lihat guys nih. Oh. Lihat nih. Itu yang batuknya itu. Bagian belikatnya itu yang dada dia sesek itu. Ini. Merah banget. Pokoknya pulang beli jahe ya. Ada jahe kemarin. Kalau bisa yang banyak bikinnya. Aku kan di telepon bosku kayak aku batuk. Itu kamu holong loh itu sakit. Iya. Kamu iya gimana nggak sakit buat batuk kata aku. Nanti kerok lehernya nih sembuh ini leher depan. Habis ini. Ini yang ke bawah aja nggak merah. Bener. Berarti dada, tembusan dada sini beneran ya? Dada, tulang belikat. Batuk jadi daerah atas yang merah. Tapi ini kok nggak mau merah, kenapa ya? Apa karena ada bekas jerawat? Siapa? Nanti aja ya. Nggak apa-apa sih. Itu kayaknya cowok aku nggak pakai baju. Biarin aja. Tapi di situ di kerok kerasa ya Jaya? Kerasa ini. Merah. Rasanya panas. Apa kayak semeriwing gitu? Udah merah banget lah yang. Takut perih besok pas mandi. Karena ini udah double. Kemarin udah dikerok lagi. Tapi kulitku tebel padahal ya. Kok Iya. bisa merah ya? Merah lah. Ini sakit nggak sih nih? Tulang rusuk? Enggak. Enggak. Coba yang sini. Besar ke sana. Merah kagak ini yang sini. Kalau nggak ada merah sama sekali emang yang kiri yang masuk angin. Lemes lehernya. Beda ya sebelah kiri makan ini dikerok juga. Beda, tapi sedikit merah. Sedikit aja. Cuman gimaku udah lama. 2 tahun 5 bulan baru rinyah. Hampir banget. Iya, merah juga sih. Merah tau. Merah. Kalau yang ini cuma masuk angin biasa paling. Yang kanan capek paling. Gimana ya? Kanan sama kiri kan satu badan, kok bisa nggak sama? Karena kan ada batuk. Ya, mungkin aku tidurnya miring terus. Batuknya itu posisi yang kiri yang lebih parah. Ini merah tuh. Merah tau. Ya sebenarnya seluruh badan ini kamu meriang. Kalau orang kita bilang meriang Meriangnya ya. kasep. Iya. Udah telat. Ditambah batuk gitu. Udah masuk angin meriang. Kemarin panas. Terus terakhir batuk ya kan. Pas panas itu waktu dikerok juga, wah merah. Merah pasti itu. Pasti kalau pas lagi panas kamu dikerok nggak bakalan batuk. Batuk itu karena si virus bertahan lama di tubuh, nggak pergi-pergi, jadi nyerang tenggorokan kamu. Ditambah mungkin kamu makan pedas-pedas, gorengan-gorengan, ya udah jadi deh. Tuh merah banget. Minta kerok di rumah tuh kasihan pada kerja. Nggak enak. Udah pada capek duluan mereka. Ini merah banget.
Nah jadi kalau daerah leher ada pusing, ngeroknya ke atas gini, jangan ke bawah. Kalau kadang kan kita tiba-tiba sakit kepala gitu ya, sini gitu, itu gimana aja cara ngobatinnya? Kalau tiba-tiba sakit kepala langsung gitu, di tengah alis 2, sampai ujung merah, alis kadang itu tak gini-gini ini. Ya itu ujungnya itu enak banget digini-gini sama di ujung hidung. Hah? Di ujung hidung sini? Ya, pinggirnya Sini? kan titik itu kanan kiri, itu titik sinus namanya. Sinus itu menghubungkan ke kepala, makanya kadang orang kalau udah pusing banget kan pilek, itu titik sinusnya di situ, di pinggir daun hidung itu loh, paling bawah itu pinggirannya. Sini, kanan kiri sini. Iya, kanan kiri itu pakai 2 jari gini ditusuk, tarik ke atas. Nah ya kadang kan aku kan ngurusin bayi ya waktu itu kan, kurang tidur kan, tiba-tiba pusing sakit gitu, masa tiap hari mau minum obat katanya. Iya tuh, di situ aja. Sama di belakang telinga yang tadi itu, ini tarik ke depan sini, ke bawahnya daun apa ini, rahang, sampai ke sini, rahang leher. Iya, ini nih ke sini, nih bawah sini. Pokoknya kalau pusing itu di belakang telinga pasti kerasa, itu enak banget kalau dipijit-pijit sendiri sampai ke ujung rahang leher. Batuknya udah lumayan. Sesek, nggak kayak ditahan. Kemarin batuknya nggak bisa keluar gitu. Tuh merah banget kan. Ini kalau yang kanan ini ya masuk angin biasa aja ini, sama pegel-pegel. Kalau yang kiri sakit dada, itu batuk. Yang kiri paru-paru. Parah. Ya? Paru-paru. Air kelapa lo bagus, tapi air kelapa yang asli lo ya. Oh, beli di Royal yang masih satu itu. Masih muda ya? Terus? Gak usah dikasih apa-apa, minum aja. Oh, itu bagus itu. Buat ini tuh buat atasnya kan ada sedikit kulitnya. Tutupnya itu. Tahu kemarin ke Royal. Beli apa? Beli minyak. Masak. 2 tahun nggak pernah masak, sekarang masak. Ya itu yang bikin kamu batuk, teri itu. Udah tahu batuk makan teri kan kemarin, malah makan sambal terasi, makan ayu. Wah ya, hajar terus. Aduh. Sampean yang ini malah. Biasa. Ngerasa enak soalnya. Batuk juga udah nggak terlalu sesek, udah mendingan. Tadi kayak ketahan batuknya. Ini kan tulang belikat nih. Nggak aku kerok. Nggak terlalu keras kan? Enggak. Tadi di sini keras pun aja nggak kerasa loh. Iya. Itu karena kamu miring kiri terus tidurnya. Jadi ototnya itu ketindihan sama badan kamu. Makanya tadi sampai gede di sini. Kadang kalau ulu hati sakit itu kenapa tuh? Dada itu. Dada sama asam lambung. Iya dulu lambung sekali. Nah kalau dada itu kan tadi sini udah aku ajarin sini. Pencet-pencet sini. Sakit dada paru-paru sini. Ulu hati kan nyambungnya ke lambung sini, tengah. Kadang sakit bener ulu hati.